สวัสดีครับ Awˬ liˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ te ve le. Yaꞈ nyi mehˇ pehˆ k'oˆ k'awꞈ chehˇ le. Mehˇ pehˆ, mehˇ pehˆ le. ตำบลซุปเปอร์ le, chaw ngaˬ laˇ yaˇ chehˇ teꞈ hk'aˆ oˇ le. Mehˇ pehˆ k'oˆ le, ซุปเปอร์ chehˇ ve mehˬ. Kanˉ te jaˇ leh gaˇ te nyi k'awꞈ jehˇ la ve le. Nyi ma a loˍ htaˇ k'awꞈ g'aꞈ piˇ ve, nyi ma a loˍ k'awꞈ g'aꞈ piˇ ve, g'a biˇ la ve le. Biˇ taˍ leh ngaˇ ma hk'awꞈ ma baˬ keu ve le. Yaꞈ nyi chi ma maˇ baˬ keu mehˬ le. Yaꞈ nyi chaw maˇ law mehˬ le, awˬ suhˉ ceh hkuiˉ bawˬ suhˉ ceh lonˉ bawˬ paˆ ve chaw, co g'uˇ suhˍ a suhˉ teˇ htaˇ ngaˇ lonˉ g'a kuiˬ awˬ k'o, teˇ moˍ nyiˇ moˍ shehˆ moˍ chehˇ lo le, teˇ hkawˇ kaꞈ shehˆ moˍ awˬ moˍ. Teˇ pawˆ lehˬ chi caˇ laˇ ve chaw viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, caˇ laˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi k'awꞈ sha ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi awˬ caꞈ ve yaꞈ co kehˬ laˇ k'o, puiˉ kehˬ laˇ k'o, chi ve le. Pa ni teˇ g'aˇ ve pa ni leh hk'e pa kaꞈ hoˆ k'o teˇ hkeh k'o g'a pa kaꞈ hoˆ teˇ kiˇ ve. Uiˍ jaˇ maˇ g'a le, uiˍ jaˇ ve hawˉ yaꞈ le. Ngaˬ pa ni laꞈ ka k'aw hui, laꞈ ka k'aw hui teˇ g'aˇ ma. Maˇ g'a le. Hk'e kaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le, chaw paˇ g'uˬ chaw maˇ jaˇ ve le, chaw mui a ve, le taˆ ve le. Laiˉ meuˇ hk'e g'a co teˇ hkeh kaꞈ kuˬ jaˇ le. Co iˉ kaˆ hk'aw to lo to lo ve, co teˇ maˬ, co teˇ maˬ g'awˬ k'ai laˇ k'o leh ngaˇ yawˬ ve, kaˆ hk'aw teˇ k'o leh chi ve co co le. Co teˇ maˬ g'a chi chehˇ leh ngaˇ yehˬ chi chehˇ ma, ngaˇ chi 20 kiˇ lo hpaˆ g'a ve mehˬ le, shaˍ teˇ suhˉ, nyi hkeh 20 kiˇ lo hpaˆ, nyi hkeh 40 kiˇ lo hpaˆ le, ngaˬ g'awˬ hk'e g'awˬ gaˇ dawˇ leh yaꞈ nyi chaw taˆ la ve mehˬ le. G'a g'awˬ maˇ g'a g'awˬ g'a ve hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ bon a le ceh ve teˇ yoˬ. Chi ma teˇ g'aˇ mehˬ, yaꞈ nyi ngaˇ biˇ a ve le. Ngaˇ yehˬ kaꞈ ngaˇ lonˉ teˇ hkeh chi tawˆ laˇ ve, teˇ k'awꞈ hkehˍ vaˇ chehˇ ve le, chi ma teˇ g'aˇ ve mehˬ. 10 hkeh teˇ k'awꞈ hpaˆ law le. Ngaˇ uiˍ ve a 1 kiˇ lo hk'e ceh teˇ hkeh g'a nyi le chi. Suhˉ hk'aˬ ceh te vaˇ teˇ yoˬ le. Awˬ bon a mehˬ, g'aꞈ nyi laˇ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon a mehˬ, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ sheˍ.